Тус бэйэм тапталлаах кэргэмминээн ыал буолан бииргэ олорбуппут толору сэттис сыла буолла. Биһиги иккиэн өйдүүбүт, хас биирдиибит үйэттэн үйэҕэ кэлбит, өбүгэлэрбит бары тутуспут быраабылаларын ытыктаан, тутуһан олордохпутуна биирдэ ситиһиигэ тиийиэхпит диэн. Ол аата дьиэ кэргэн аҕа баһылыга сөптөөх харчыны аҕаларын таһынан таптыыр кэргэнин кытары биир хамаанда курдук үлэлииллэрин курдук таһымҥа тиийиэхтээхтэр. Онто холобур дьиэ кэргэн аҕа баһылыга иһэр, аһыыр, туоралыыр, дьиэ кэргэнин тэрийсэригэр суолта уурбат буоллаҕына, бу киһи ыал буолуу быраабылатын сүгүн билбэккэ эрэ сылдьан дьиэ кэргэн тэриммит буоллаҕа дии. Онтон оннукка хайдах дьиэ кэргэн өр туруой? Эбэтэр дьиэ кэргэн ийэтэ күүлэйдиир, иһэр-аһыыр, дьиэтин көрбөт-истибэт буоларыгар эмиэ быраабыланы тутуспат буолан тахсар буолбатах да. Онтон быраабыланы тутуспат буоллахтарына, туох ситиһиигэ бу дьоннор тиийиэхтэрэй да? Суох буо, ханта тиийиэхтэрэ. Көрүҥ ээ, билигин арахсыы төһө элбэҕин. Тоҕо итиннигий? Тоҕо диэтэр быраабылаларын хитэ өйдөөбөт дьоннор холбоһоллор ол иһин. Дьиэ кэргэн диэн Орто дойду биир үрдүк ситиһиитигэр тиийиигэ анаан тэриллэр. Онтон итинниккэ биллэн туран кырачалаах буолара табыллыбат, бэйэни салайынан, күнү-дьылы барытын сааһылаан олордоххо табыллар. Оҕолорго бэйэлэрин ытыктыыр күүстээх аҕалара наада, оҕолорго тапталынан сүрэҕэ туолбут өрүү мичээрдээх ийэлэрэ наада. Бу хамааннай үлэ. Онтон туох баар хамааннай үлэ кыайыыга тиэрдиэхтээх. Биһиги дьоллоох олоххо тиийээрибит, оонньуур оонньуубут аата дьиэ кэргэн буолан олоруу ыаллаах оонньуубут диэн буолар. Онтон кыайыыга тиийиэхпит икки киһи ыаллаах оонньуу быраабылатын тутуһан олордохторуна биирдэ.